Ngiyababingelela abehwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwabaseMgungundlovu. Uqambi lankomo ayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane. Nibingelelwa nguMntungwa nina beSilo, iNtungwa lasenhla kwaSokhumalo. Ukholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila, cha thina sisaphila eMantungweni. Nazo-ke iy'lwane ey'mbili ezithi-ke ayifane, kodwa-ke ayifani nina beqhawe. Yingwe lokhu okungezansi, bese-ke lokhu okungenhla ingulule nina beqhawe. Ingulule-ke ibuye-ke yaziwe ngokuthi-ke yihlosi nina beqhawe. Ingwe-ke yona yaziwa ngokuthi-ke yisilo. Yisilwane lesi-ke okubizwa-ke ngaso-ke inkosi-ke enkulu, inkosi-ke yamakhosi nina beqhawe, izulu eliphezulu. Izulu eliphezulu libuye-ke libizwe ngokuthi-ke ingonyama, okuyigama-ke elisho-ke ibhubesi nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu-ke. Ingulule noma-ke ihlosi ngesilungu kuthiwa-ke yichita. Yisilwane lesi-ke esiyigwala bakwethu, isilwane esiyigwala esibalekela-ke sesibalekele-ke nompisi, sesaba-ke sesisabe-ke nompisi nina beqhawe, siyigwala. Sona-ke sigabe kakhulu-ke ngejubane, sigabe kakhulu-ke ngesivinini nina beqhawe, siyagijima-ke lesilwane leso kuthiwa-ke ingulule nina bezulu eliphezulu, siyagijima-ke, hhayi-ke indaba-ke yokudlala. Ingwe-ke yona noma-ke isilo kugabe kakhulu-ke ngesibindi nina beqhawe, isilwane esinesibindi lesi silwane-ke silwayo nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ingakho-ke nezulu eliphezulu-ke libizwa ukuthi-ke isilo. Awukwazi-ke ukubiza-ke izulu eliphezulu-ke ngengulule, ngoba ingulule-ke iyigwala, iyasaba, ihlezi-ke isaba, isaba ezinye-ke iy'lwane nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ingwe ngesilungu kuthiwa-ke yi-leopard nina beqhawe, kubuye-ke kuthiwe-ke yisilo-ke ngesiZulu nina beqhawe, bese-ke ingulule noma-ke ihlosi ngesilungu kuthiwa-ke yichita. Isilwane esigabe-ke ngejubane-ke lesi nina beqhawe. Ake ngime-ke lapho nina benkomo yakha lemthonjaneni, izizwe zonke zayizwa ukulila.